Witam was, rozstojmili. Dzisiaj, jak w tytule, free roam, czyli połączenie dwóch słów z języka angielskiego. Free, czyli wolne, niczym nieskrępowane, i roam, czyli przemierzać, przebywać, coś takiego, w sensie jakąś odległość. I dzisiaj będziemy free roamować stąd aż tam. A czemu? Po co w zasadzie? Bo według mnie ten free roam, który już wymieniłem, znajduje się w tytule, to jest jedna w zasadzie z piękniejszych rzeczy w GTA. I zawsze właśnie oprócz oczywiście rozjeżdżania prostytutek i mordowania, to była jedna z tych rzeczy, które w GTA mnie przyciągały najbardziej. No bo powiedzcie, czy to nie jest taka magia, że bierzecie sobie takie auto, które tutaj nazywa się Infernus, ale wzorowane tak naprawdę jest pewnie na jakimś modelu. Ja nie jestem jakimś specjalistą od autów, także mogę dupnąć fleka, ale prawdopodobnie na jakimś Lamborghini, czy czymś takim, może Murcielago, a może Gallardo. Nie wiadomo, w ogóle rzekomo mówi się Lamborghini, a nie Lamborghini. No ale już nieistotne. Bierzemy takie auto, które w rzeczywistości, no nie oszukujmy się, ale myślę, że raczej niewielu z nas może szansę posiadać, chyba że ukradnie. Ale nie polecam właśnie robić tak jak w GTA, bo tak w prawdziwości to nie wolno kraść aut tak naprawdę i mordować ludzi, także nie sugerujcie się tym, co postacie w GTA robią. No, ale wracając do tematu, i właśnie siadamy za kółko. Jest wieczór, latarnie świecą, księżyc tutaj, miesiączek wylęduje. Możemy sobie włączyć radio z jakąś romantyczną muzyką. Ja nie włączam, bo mi zgłoszą na YouTubie naruszenie praw osób trzecich i potem będę się procesował, pójdę do więzienia, tam jest felon Murzyny i tak dalej. Chociaż nie, bo w sumie areszt pytomy to mam jakieś 10 minut od siebie, a Murzyny raczej tam nie siedzą, za to bardzo dużo moich sąsiadów. Ale nieistotne. I po prostu jedziemy i przemierzamy drogi, jedziemy wśród gór, lasów, drzew, miast, innych aut. No i to jest po prostu piękne. Jest coś takiego, że człowiek ma jakiś taki ciąg, taki cuk do takich właśnie podróży i no chyba, że tak nie jest i tylko ja tak mam, ale w każdym razie ja to uwielbiam, że po prostu siadam i jadę. I GTA to jest w zasadzie najlepsza gra, która oferuje coś takiego, no bo mamy też gry oczywiście typu na przykład Euro Truck Simulator. Kiedyś była taka gra, ona nie jest jakaś stara, bo to teraz zabrzmi jak ja bym nie wiadomo co z tego robił, ale na pewno kojarzycie taką grę jak Test Drive Unlimited. A potem Test Drive Unlimited 2, no i to była taka gra, to powiedzmy, jakby to ująć ładnie, GTA w klimatach, ale wyścigu. Znaczy nie można było wysiąść z auta, cały czas jechało się autem, miało się tam własny dom, można było w ogóle postać swoją tam też sobie wybrać, jak ona miała wyglądać. Można było sobie to auto dowolnie ulepszać, wiadomo, tam nabywać inne auta i w ogóle i jeździliśmy po wyspie Oahu. Wyspa Oahu to jest tak na marginesie, żebyście skojarzyli, ta wyspa, na której na przykład miejsce miał serial Zagubieni, gdzie był kręcony. O, a to jest w sumie o wiele ciekawsze autko na takie podróże, jakie ja planuję. Także mała zmiana gabloty, proszę mnie nie obrażać, proszę pana, bo ja do pana nie jestem żaden idiota. Tak kończą frajerzy. Picture. Tak kończą frajerzy, jak mówi wieszcz. No i właśnie, i tam się ścigaliśmy. I bajer był taki, że mogliśmy tam jeździć w zasadzie tak jakby w single playerze, ale jak byliśmy podłączeni do sieci, to w dowolnym momencie mogli do nas dołączyć inni gracze i mogliśmy się z nimi ścigać, zawody, różne tam były rodzaje wyścigów. Jeszcze tego dokładnie nie pamiętam, szczególnie, że ja nigdy nie byłem, jak już prawdopodobnie wiecie, no jak nie wiecie, to wam mówię, jakimś wielkim fanem wyścigów samochodowych, ale gra była bardzo przyjemna, ale na tam czasy niedorobiona. No i właśnie ona też dawała taką możliwość, że można było po prostu jechać, siąść za kółkiem, o tutaj jak jeszcze mamy tą możliwość jazdy z perspektywy pierwszej osoby, to już w ogóle. I to jest bajer, że teraz możemy na przykład zastrzelić współpasażera, co bez widoku z pierwszej osoby w ogóle nie było możliwe. No i jedziemy i to jest super, i to jest akurat noc, także o, długie sobie załączę. Nic pięknego tutaj szczególnego jakiegoś nie zobaczymy, ale jak zacznie wschodzić słońce, to naprawdę widoki są tu magiczne, jeszcze jak ktoś może grać na jakichś wyższych ustawieniach. O, a co tu się dzieje? To moje auto różowy Peyote. O, ktoś pani ukradł auto, patrzcie jaki bandzior. Mam co prawda, mam pewne metody na takich, ale nie chciałbym tego zniszczyć. A! No i odzyskałem.
No i tak to się dzieje na drodze właśnie. Najważniejsze, że auto jednak się udało odzyskać. A, teraz będę cię ciągnął za autem, jak w średniowieczu za koniem, ty bandyto. Nie drzyj się pan. Dobra, gdzie jest pani? Pani bierze się te swoje auto. Nie ma sprawy w ogóle. A czy ma pani jakąś metodę odpłacenia się za tą usługę? Aha, kusiola mi posłała, tak. No i spoko, mógłbym cię teraz zabić, ty suko. Nie zapłaciłem. A, dobra. To moje nowe auto. To mi się zawsze podobało w GTA. Nie ma tego, że trzeba walić do salonu, albo sprowadzać z Niemiec, podpisywać wszystkie te dokumenty. Nie trzeba nawet mieć prawa jazdy. Wsiadamy do auta i mamy auto i to jest taki... To jest nadrabianie kompleksu i spełnianie mokrego snu ludzi, którzy nie mają prawa jazdy. Czyli na przykład ja. Ale mam za to patent żeglarza jachtowego. Także jak przyjdą wielkie powodzie, to już widzę, jak wy będziecie się ratować w waszych autach. A ja co? A ja wezmę jacht i pożegluję w stronę słońca. Tam na horyzoncie bodaj Mountain Chillat, czyli najwyższa gra w świecie San Andreas. Taka ciekawostka tutaj dla zagęszczenia klimatu. No i jadymy, wracając jeszcze do test drive'a i tam można było właśnie tak jeździć. Ta wyspa miała... Teraz już nie podam konkretnych danych, ale wtedy twórcy się chwalili, że ona miała jakieś tam... Jak ktoś kojarzy, to możecie się pochwalić wiedzą w komentarzach, że ta wyspa miała tam ileś set kilometrów kwadratowych, czy tysięcy, no już teraz nie powiem. I że właśnie można było tam freeroamować, sobie jeździć i tak dalej. Głupie było to, jak w większości gier tego typu, że w ogóle nie było tam nigdzie żadnych ludzi. Były tam, wiadomo, były auta, no i to tyle w zasadzie. Nie było tam kompletnie nigdzie żadnych ludzi i no, to było takie... To jest trochę jak w Driverze, na pewno graliście w Drivera, tam na przykład byli ludzie, ale za to no, nie można było tym ludziom nic kompletnie zrobić, znaczy oni mieli magiczne umiejętności i zawsze, ale to zawsze udało im się uskoczyć przed naszym autem, nawet jakbyśmy ich nie wiem jak otoczyli, no to potem używali takich diabelskich, nielegalnych sztuczek, że na przykład auto tam przenikało przez nich i w ogóle i to było niefajne, bo ktoś chciał jakoś swoje mordercze zapędy tam zrealizować, no to mu się no nie udawało. No i tak to właśnie wyglądało w przypadku Drivera. A GTA daje właśnie tą szansę, tą magiczną szansę, że można nie dość, że jeździć, to jeszcze rozjeżdżać ludzi. I dlatego właśnie powstał ten film, żeby się podzielić tym właśnie przemyśleniem. Głupcze! Masz fajne auto i to jest moje nowe auto. Wow! Nigersi. Już ledwo wstałem, krwawa biegunka. To nic dobrego z tego nie będzie. W zasadzie dojechałem do celu. Myślałem, że jak dojadę, to przywita nas romantyczny zachód, romantyczny wschód słońca. Chodź tu. Murzyn się. Dawaj auto. Oczywiście bez żadnego rasizmu, żeby nie było, że jakieś się tutaj robią brzydkie te. Na shit. Dobra. A, kod oszustwa. Heso i am. W sumie tam jeszcze nigdy nie jechałem. To jedziemy. W nieznane. No i tak właśnie, i to jest ta magia. I to jest ta magia podróży. Myślę, że jest wielu ludzi, którzy taką magię podróży realizują, jak to się mówi, w prawdziwości. W sensie, że siadają za kółko i jadą. No nie każdy ma takie możliwości, nie każdy ma auto, nie każdy ma prawo jazdy. Nie każdy mieszka w Ameryce, no bo właśnie tam oni mają ten plus, że mają te drogi takie, że można siąść w auto albo siąść na chopera i człowiek jedzie, a z tym autem coś jest nie tak. I jedzie, no a w Polsce człowiek jedzie i wjeżdża w dziurę i ginie. No i to jest ta różnica. Przesadziłem, że wjeżdża w dziurę i ginie, ale generalnie no nie mamy takich długich dystansów do przebycia jak Amerykanie, ale trudno za to Polskę winić, że ma mniejszą powierzchnię jak Ameryka i nie ma takich długich dróg. To była już głupota. O, a tutaj mamy, czy dobrze widzę, motor? A to jest pan Policmeister. Co, już się bierzesz, już się chytasz za pistola, ty bandyto, ty. No, za karę pożyczam. Wiu, zawsze chciałem być policjantem na motorze. Gdzie się robi ten? Gdzie się robi wiu? To jest kluczowe.
Kurde, nie wiem. Tak to głupio bez Wii U jechać. No ale trudno. A, czemu ja wracam w sumie? No i tak to właśnie wygląda i ciekaw jestem, czy to tylko ja tak mam, że mnie jara, że mogę siąść w GTA w auto i jechać, no i po drodze tam może kogoś przejechać, ale to cufalem, jak to się mówi, czysty przypadek. Bo to jest jakieś takie, nie wiem, człowiek chyba ma w sobie jakąś taką pierwotną potrzebę podróżowania czy coś takiego i takie właśnie GTA daje taką możliwość. I tego, ale też te gry tego typu na przykład jak wszędzie, gdzie jest taki duży otwarty teren, DayZ, H1Z1, chociaż w to akurat nie miałem szansy grać, Arma i tak dalej. Myślę, że ludzie po prostu lubią gry z dużym otwartym terenem, gdzie ma się mniej więcej jakąś dowolność, że można pójść w różne miejsca, zrobić różne rzeczy i tak to wygląda. Myślę, że człowiek jednak woli gry właśnie otwarte, nieliniowe niż takie typowe, powiedzmy, korytarzowe, na przykład shootery, gdzie mamy jedną drogę, ewentualnie gdzieś tam potem rozwidlenie na dwa i nasz cały wielki wybór ogranicza się właśnie do tego. Czemu panowie policjanci mi przeszkadzają? Ja tylko sobie grzecznie jeżdżę. No i tak właśnie myślę, że to wygląda, że my gracze wolimy free roamy. Chociaż są takie gry, że człowiek się modli o to, żeby go ktoś poprowadził za rękę, bo po prostu nie ma pojęcia co zrobić, no ale to już jest inna sprawa. W ogóle przegrywa muzykę. Kto mógł się tego spodziewać? No, jak mówi stary śląski Ausdruck, żaden nie widział, żaden nie wie. A to w sumie było tyle z mojej strony. Ryza w wykonaniu Niklausa. I tyle. Ciekaw jestem, czy wy też macie takie zapędy podróżnicze, czy wy tylko rozjeżdżacie prostytutki i strzelacie do ludzi. Bardzo chętnie odczytam waszą opinię z komentarzy. A tymczasem z Bogiem.